Nongere mbasuze mbifuriza ibihe byiza mwebwe mukomeje kudukurikira mukomeje kubana natwe mu makuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye. Uyu munsi ni ku cyumweru, ikaze rero muri aya makuru mwebwe muri hirya no hino mu bice bitandukanye mu Rwanda no hanze y'igihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko mu karere k'ibiyaga bigari, muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, Burundi, igihugu cya Tanzania n'igihugu cya Uganda. Ni inkuru ibabaje, inkuru y'agahinda kuri General Muhoozi Kainerugaba, uyu ni umuhungu wa Perezida Kaguta Museveni, akaba ari umugaba mukuru w'ingabo z'igihugu cya Uganda, UPDF. Mbere gato yuko nza kugaruka kuri inkuru, reka mbanze mbabwire ko mu yandi makuru mu buryo bw'incamake akomeje kugenda avugwa, nuko Iran ivuga ko yasubiye kugara umuhora wa Hormuz mu gihe hitezwe ibiganiro mu Busuwisi hagati ya Tehran ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu Busuwisi hitezwe ibiganiro hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Iran, mu gihe igisirikare cya Iran gitangaza ko cyasubiye kugara umuhora wa Hormuz, Detroit Hormuz, kubera ibitero bya Israel mu manuko bwa Liban. Igisirikare cya Amerika kandi kirahakana ibi bivugwa na Iran, kikavuga ko urujya n'uruza bibandanya ukuri kwamye. Iran ivuga ko yugaye uno muhora mu kwihora ibitero bya Israel byahitanye abantu muri Liban, ikavuga ko kwari uguhonyanga amasezerano hagati ya Tehran, ubutegetsi bwa Iran, Amerika yo guhagarika intambara. Mu masaha yitereye na nijoro kwa gatandatu, icegera c'umukuru w'igihugu c'Amerika JD Vance yarahagurutse ava i Washington atera aja mu Suisse mu biganiro. Intumwa za Iran zirimo umukuru w'inama nshingamateka Mohamed Bahel Ghalibaf n'umushikiranganji ajejwe imigenderanire Abbas Argachi zamaze kandi gushika mu Suisse. Ibi biganiro bishasha vyiteze gutangura kuri uno wa Mungu. Vance avuga ko yiteze ko hari intambwe izoterwa ku kibazo c'umugambi wa nucleaire hamwe no ku kibazo cyo guhagarika intambara muri Liban. Avugana n'abamenyesha makuru imbere yuko yurira indege, yabajijwe ku mishamirano hagati ya Israel ndetse na Hezbollah hamwe n'ibitero byo mu kirere vya Israel mu manuko bwa Liban, hanyuma yishura ati ibintu biriko biragenda neza hariya kandi biriko biraza. Ati ni ikintu tugiye rero kubandanya kandi dukurikiranira hafi, ati bugufi, kugira ngo Israel na Liban kandi byombi bishobore gutekana. Iyi niyo ntumbero nyamukuru y'ibiganiro, ni ukugira ngo akarere kose kagire ituze n'itekane. Umuvugizi w'ubushikiranganji bwa Iran bujejwe imigenderanire Ismail Bahel avuga ko igihugu ciwe kizosaba ko urundi ruhande rushira mu ngiro inshingano zarwo muri rusange. Umushikiranganji wa mbere wa Pakistan Shehbaz Sharif nawe nyene haraza kandi kwitabira ibirori byo kugurura ibi biganiro, nk'uko ibiro vyiwe byabwiye BBC. Pakistan ni umuhuza muri intambara kandi yaranahagarariye ibiganiro vy'imbere hagati ya Amerika na Iran. Mu ntango zino ndwi, abakuru b'ibihugu vya Amerika na Iran barateye igikumu ku masezerano y'intambara mu ntumbero yo guhagarika intambara, harimwo n'iyo muri Liban, kandi ibi vyategerezwa kuja mu ngiro ubwo nyene. Impande zombi ziyemeje kubandanya ibiganiro kugira ngo zishike ku masezerano yuzuye mu minsi 60 iri imbere. Ariko ikibazo nyamukuru gihari ni imishikirano hagati ya Israel na Hezbollah, umuhari w'abarwanyi ushigikiwe na Iran ukorera mu nkengera z'umanuko bw'umugwa mukuru wa Liban, Beirut. Kwa gatandatu abantu nibura 47 barishwe muri Liban mu rukurikirane rw'ibitero byo mu kirere vya Israel, nk'uko bitangazwa n'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu bw'ico gihugu. Igisirikare ca Israel kivuga ko cateye ibibanza 80 bifitanye isano na Hezbollah, kandi ko cishe abarwanyi bayo baharurwa muri mirongo. Kivuga kandi ko ingabo zaco nyine nazo nyene zishwe. Israel na Hezbollah barabandanya kandi barasana kuva hatangajwe amasezerano hagati ya Amerika na Iran, ariko kwa gatanu hatangajwe hagarikwa ry'intambara hagati y'izo mpande zombi. Imbere y'aya masezerano, Israel yari yavuze ko atamugambi ifise wo gukura ingabo zayo muri Liban, kandi ikaba yashimangira ko intambara yayo na Hezbollah itandukanye n'intambara yo muri Iran. Hezbollah ivuga ko ibitero vya Israel muri Liban vyari byo kugerageza kandi gutoba amasezerano hagati ya Amerika na Iran muri rusange. Leta ya Amerika iranegura ibitero vya Israel bibandanye muri Liban, yisanze mu ntambara igihe Hezbollah kandi yarasa vyamuzinga muri Israel mu kwihora ku bitero vya Amerika na Israel vyahitanye indongozi y'ikirenga Ayatollah Ali Khamenei. Ubushikiranganje bwa Liban bujejwe amagara y'abantu buvuga ko abantu 2457 bamaze kwicwa kuva imishamirano hagati ya Israel na Hezbollah isubiye kwaduka, hari ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa gatatu no mwaka wa 2026. Ishami ry'igisirikare ca Iran rijejwe gukingira ubutegetsi bwa Kiislamu Islamic Revolutionary Guard Corps
rivuga ko ibitero vya Israel kuri Libani vyawonyanze amasezerano ko rero umuhora wa Hormuz wari wuguruwe inyuma y'uko Amerika na Iran bishitse ku masezerano yo guhagarika intambara wasubiye kugarwa. Nimwegere umuhora wa Hormuz ati mukabirenga ko umutekano wanyu urahungabana. Ubu nibwo butumwa ingabo zirwanira mu mazi za Iran zashikirije amato yunguruza igitoro yari yiteguriye kandi kwambuka uno muhora ati Kurumara uwo mu mazi ucishwamwo ibice hafi 20% vy'igitoro kizunguruka ku isi. Igisirikare ca Iran cagirije Amerika guhonyanga ingingo ya mbere irimo n'amasezerano agizwe n'ingingo 14 zose hamwe, iyi nayo kandi ikaba isaba guhagarika ubwo nyene kandi burundu ibikorwa vya gisirikare ku mpande zombi harimwo no muri Liban. Gusa inyuma y'uko Iran itangaje ko yugaye uno muhora, muvugizi w'uburongozi bw'igisirikare ca Amerika mu karere CENTCOM Tim Hawkins yavuze ko urya n'uruza bibandanya ukuri kwamye. Yavuze ko ingabo za Amerika zibandanya kandi zikurikiranira bugufi uko ibintu biriko biragenda kugira ngo ntihagire igipfa. Anongeraho ko yuko Iran itagenzura umuhora wa Hormuz. CENTCOM ivuga ko amato y'ubudandaji 55 yaciye muri uno muhora ejo kwa gatandatu yikoreye tugongoro tw'igitoro turenga miliyoni 17, ariko amakuru ava mu buhinga bukurikirana ingendo yahinyujwe na BBC Verify yerekanye ko kwa gatandatu amato 5 yunguruza gitoro ariyo yaciye muri uwo muhora, mu gihe ayandi mato atari make yasa n'ayasubiye inyuma muri ako karere. Iran yugaye rwose umuhora wa Hormuz inyuma y'uko Amerika na Israel bitanguye intambara kuri ico gihugu kwa 28 Ruhuma mu bitero vyahungabanyije amasoko y'igitoro ku isi yose muri rusange. Mbere gato ko tujya kuri General Muhoozi Kainerugaba rikamabwire ko abapolisi bakuru 38 mu bihugu 10 birimo n'u Rwanda basoje amasomo mu ishuri rikuru rya polisi y'u Rwanda NPC rere mu karere ka Musanze. Umuyobozi mukuru ishuri rikuru rya polisi rya National Police College Musanze yitwa CP Christophe Bizimungu yagaragaje ko ari amasomo yamaze umwaka umwe yatanzwe ku bufatanye na Kaminuza y'u Rwanda na African Leadership University. Mu masomo bahawe harimo ajyanye n'imiyoborere ya polisi, amasomo ajyanye n'imiyoborere atangwa na Leadership University ni African Leadership University, n'amasomo y'ikiciro cya gatatu cya kaminuza mu bijyanye n'umutekano. CP Bizimungu yasabye kandi abarangije amasomo kuzarangwa n'ubunyamwuga no gutera imbere mu nshingano zabo bakoresheje ubumenyi bahawe. Musubiye mu nshingano zanyu, ni ingenzi kuzirikana ko mugomba kandi gukora ibintu mu nzira nziza kandi kinyamwuga. Mwahawe ubumenyi kandi ibyo bigomba gushyirwa mu ngiro mu bikorwa byanyu n'imigirire yanyu. Akomeza agira ati mufite kandi inshingano zo gukora impinduka mu kazi kanyu ka buri munsi. Ntabwo mpinduka zisaba kuba ari nini gusa, ahubwo ni impinduka nto nayo ni ingenzi. Abapolisi baturutse mu bihugu 10 n'u Rwanda rurimo barimo 2 bo muri Central Africa, umwe muri Eswatini, 2 bo muri Kenya, 2 bo muri Malawi, 2 bo muri Namibia, umwe wo muri Sudani y'Epfo, umwe wo muri Somalia, 2 bo muri Gambia na 2 bo muri Uganda. Muri birori hanahembwe abanyeshuri kandi 4 bahize abandi barimo CSP Rashida Mugawe wo muri Uganda wanditse igitabo cyahize ibindi. CP ni SP Chisomo Lucius Ziwao wo muri Malawi yabaye uwa gatatu, uwa kabiri ni SSP Florent Niyongira, naho uwa mbere yabaye SP Fraterne Muhawenimana bo muri polisi y'u Rwanda. Umuyobozi wa African Leadership University Cyril Dramine yagaragaje ko gukorana na polisi y'u Rwanda mu gutanga ubumenyi ku bapolisi babiri biri gutanga umusaruro mu myaka 5 ishize kandi bifuza gukomeza gukorana n'u Rwanda. Ashimangiye ko imiyoborere myiza ifite icyerekezo kandi ijyanishijwe no kugira ikinyabupfura mu gushyira mu bikorwa imirimo itandukanye bizafasha ibihugu bya Afurika kugera aho byifuza. Umuyobozi mukuru wa Kaminuza y'u Rwanda Professeur Kayihura Didas Muganga yagaragaje ko abo bapolisi bubakiwe ubushobozi kandi abaturage babitezeho ubujyanama muri ibi bihe bigoye. Abasaba kandi gukomeza kugira uruhare mu gufata ibyemezo biri mu nyungu z'abaturage no gusigasira umutekano w'inshingano z'ibanze z'abapolisi. Ati bihe bisaba kandi kugira ubumenyi, kwihangana n'ubushake bwo gufata inshingano ku byemezo mufata. Turi mu isi aho byoroshye kwitana ba mwana, ndabashishikariza kandi kubirwanya. Ubumenyi mwahawe bubashyira ku isonga ku bintu bitandukanye
byibasira sosiyete yacu kandi ibihugu bizabishingikirizaho mu nzego zose. Minisitiri w'uburezi Nsengimana Joseph yagaragaje ko kurangiza amasomo ari intambwe nziza ariko atari iherezo ryo kwiga ahubwo ari intambwe nshya umuntu aba atangiye. Yavuze ko mu gihe kandi ibibazo bijyanye n'umutekano bikomeje guhinduka umunsi ku wundi, abayobozi mu nzego z'umutekano nabo bagomba kandi kujyana n'igihe. Urwego rw'umutekano ruri guhinduka ku muvuduko wihuse, ibibazo bishya byigaragaza buri munsi, ikoranabuhanga kandi riragenda kandi ritera imbere, abanyabyaha nabo bakajyana nabyo, sosiyete ziri guhinduka. Nk'abayobozi mugomba kandi gukomeza kwiga, gutera imbere ndetse no kujyana n'igihe. Yakomeje agira ati umutekano insinzi yubakwa n'ibintu bigera kuri 3 ari by'imyitwarire, ubuhanga n'ubumenyi. Ubumenyi kandi bidufasha gusobanukirwa imbogamizi duhura nazo, ubuhanga budushoboza kandi kubikoraho neza, ariko imyitwarire myiza niyo igena uko tuyobora, dukora n'uburyo kandi twabera urugero abandi. Minisitiri Nsengimana yasobanuye ko muri iki gihe kandi mu guhangana n'ibibazo n'imbogamizi ku mutekano bisaba ubufatanye n'ibindi bihugu, gukorera hamwe n'imiyoborere myiza. Abarangije amasomo barimo kandi abanyarwanda 17 bo muri polisi y'u Rwanda, 2 b'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, 2 b'urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora RCS ndetse na 2 b'urwego rw'igihugu rushinzwe iperereza NSS. Reka rero tujye kuri General Muhoozi Kainerugaba. Uyu rero ni umugaba mukuru w'ingabo za Uganda, akaba n'umuhungu wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni. General Muhoozi Kainerugaba yarakajwe n'ubwicanyi mu mutwe witwaje intwaro wa Rapid Support Forces urwanya leta ya Sudani wakoreye mu mujyi wa El Fasher mu ntara ya Darfur. Agaragaza ko abarwanyi bawo bakwiye gupfa. Raporo yakozwe n'itsinda ry'impuguke ryashyizweho n'akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano igaragaza ubwo abarwanyi ba Rapid Support Forces iyobowe na General Mohamed Hamdan Dagalo bafataga El Fasher mu kwakira 25, bayiciye abantu 2400, bica abandi 1600 bahungaga mu minsi igera kuri 3 gusa. Mona Lishemawi uri muri izi mpuguke yasobanuye ko ibimenyetso kandi byakusanyijwe muri uyu mujyi mu gihe abarwanyi ba Rapid Support Forces bari babugezemo, n'ibyo mu mezi 18 bamaze kandi bafunze inzira zihuza n'ibindi bice, byagaragaje ko uretse kwica abantu benshi banabakoreye icarubozo ndetse barabandagaza abandi barabazimiza. Yagize ati Rapid Support Forces yabikoze igamije kurimbura muri rusange cyangwa se mu gice kimwe ubwoko bwa Zagawa na Full muri El Fasher. Ibiri ibimenyetso bigaragaza jenoside. Ubwoko bwa Zagawa na Full bugizwe n'abirabura b'abanyasudani, bikekwa ko abarwanyi ba Rapid Support Forces babishe kubera ko atari abarabu, ikaba ariyo mpamvu kandi impuguke za Loni zivuga ko bakoreje jenoside. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubwongereza Yvette Coppel yatangaje ko ku itariki ya 19 Gashyantare 2026 yagezaga iyi raporo ku kanama ka Loni gashinzwe umutekano, asabye ko hakorwa iperereza mpuzamahanga rigamije kugeza mu butabera abakoreye muri El Fasher. General Muhoozi Kainerugaba yatangaje ko ubwo abarwanyi ba Rapid Support Forces bafataga El Fasher bishe abavandimwe bashiki bacu babirabura mu buryo bubi kurusha uko wakwica imbwa, ati bazabiryozwa mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Uyu musirikare yanditse ku mbuga nkoranyambaga ko ingabo za Uganda zizajya kwifatanya n'iza Sudani guhangana na Rapid Support Forces, asaba ibihugu bya Afurika gutanga umusanzu uzifashishwa mu gushyigikira ubutumwa. Ati ikintu kimwe kimbabaza, ati muri ubu butumwa bwo kurwanya Rapid Support Forces ni uko tuzica abahima benshi, ariko abahima ni ibicucu, ati bakwiye gupfa. Iyi ntambara yo muri Sudani yatangiye muri Mata 2023 biturutse ku gushwana kwa General Dagalo na General Abdel Fattah al-Burhan uyobora iki gihugu. Bombi bahoze mu butegetsi, ryangakishe cyane nuko ubuzima bw'abasivili ari bwo bukomeje kandi kugenda buhatikirira muri iki gihugu cya Sudani. Hanyuma rero reka turebe n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa nk'uko nari nababwiye. Reka mbabwire ko mu myaka ya vuba ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwakajije ubukangurambaga bushingiye ku nyito ya Genocide. Ni ijambo risobanurwa na leta ya Kinshasa nka jenoside yakozwe ku mpamvu z'inyungu z'ubukungu mu ntambara n'ubwicanyi, ivuga ko byabereye ku butaka bwayo kuva mu myaka y'1990. Ku ruhande rwa leta ya RDC, iyi nyito ikoreshwa mu kuvuga ko miliyoni z'abanyekongo bishwe ubwo hasaurwaga umutungo kamere w'igihugu cyabo, by'umwihariko amabuye y'agaciro akenerwa mu ikoranabuhanga rya none nka coltan, tantal, tungsten n'andi. Leta ya RDC ivuga ko ibyo byago bikwiye kwitwa jenoside kandi bikemerwa n'umuryango mpuzamahanga. Nubwo ari ikibazo kireba Kongo, igisobanuro cyacyo kireba n'abaturanyi barimo u Rwanda rwo rubibona ukundi. Ruvuga ko Genocide ari igikoresho cya politike kigamije kandi kuyobya uburari ku bibazo by'imbere muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kwirengagiza uruhare rw'ubutegetsi bwa Kinshasa mu makimbirane
amaze imyaka irenga mirongo, ndetse no kugerageza kandi guhindura amateka ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 mu Rwanda. Iki kibazo cyafashe indi ntera mu gihe umubano w'u Rwanda na RDC ukomeje kandi kuba mubi, by'umwihariko kubera ikibazo cy'umutwe wa FDLR ukorera mu burasirazuba bwa RDC n'intambara ya FARDC ndetse na AFC 23 cyangwa se M23. Nuko kandi amakuru akomeza kugenda bishimangira nubwo ubu Genocoste kandi ivugwa n'abayobozi bakuru ba RDC si ijambo rimaze igihe kirekire mu mateka ya politiki y'icyo gihugu. Byatangijwe muri 2013 i Londres n'abarwanashyaka bo muri Congolese Action Youth Platform nk'ihuriro ry'amagambo Genocide na Coste rigamije kuvuga jenoside ngo yaba yarakozwe ku mpamvu z'ubukungu. Bahisemo tariki ya 2 Kanama ngo nk'umunsi wo kwibuka ibyaha byakorewe muri Repubulika Demokarasi ya Kongo kuva mu myaka y'1990. Iyo tariki bayihuje n'itangira ry'umutwe wa Rassemblement Congolais pour la Démocratie RCD warwanyije ubutegetsi bwa Laurent Désiré Kabila mu 1998, ubu mu ntambara ya kabiri ya Kongo. Icyakora muri Repubulika Demokarasi ya Kongo bwaho tariki n'ibihe Genocoste igomba kandi guheraho bivugwaho rumwe. Hari abayihuza n'1998, abandi bakavuga ko 1996 ubwo hatangizwaga AFDR ya Laurent Désiré Kabila, mu gihe FONAREV ikigega cya leta cya Repubulika Demokarasi ya Kongo gishinzwe indishyi z'abakorewe ihohoterwa rishingiye ku ntambara n'ibyaha bikomeye, yo ivuga ko amateka agomba kandi guhera mu 1993 mbere ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Ibi ubwabyo bigaragaza ikibazo cy'inyito kuko ntihari ubwumvikane ku bihe ivuga, ku byaha bigize, ku bagize uruhare muri byo cyangwa se ku itsinda ryaba ryaribasiwe ku buryo kandi bwateguwe nk'uko amategeko mpuzamahanga kandi asobanura jenoside. Ku ruhande rwa Kinshasa, Genocoste isobanurwa nk'urugamba rwo guha izina ububabare bw'abanyekongo bamaze imyaka bicwa, basambanywa, bakurwa mu byabo cyangwa se bagizwe impunzi imbere mu gihugu cyabo. Abashyigikira iyi nyito bavuga ko amakimbirane yo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo adashobora gusobanurwa gusa nk'intambara zishingiye ku moko cyangwa se ku makimbirane y'imbere mu gihugu, ahubwo ko afite ishingiro mu nyungu z'amahanga n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro. Muri 2023 nyuma y'uko Genocoste kandi yinjijwe mu mategeko ya RDC binyuze mu itegeko ryo ku itariki 28 Ukuboza 2022 ryanashyizeho FONAREV, Perezida Felix Tshisekedi yayoboye umuhango wa mbere wemewe na leta wo kwibuka. Muri 2025 Repubulika Demokarasi ya Kongo yafunguye urwibutso rwa Genocoste inatangaza ko izubaka izindi nzibutso 6 mu gihugu. Tshisekedi yanagejeje kandi iki kibazo mu muryango w'abibumbye, avuga ko umuryango mpuzamahanga ufite inshingano za politike n'iz'ubumuntu ati zo kwemera ko ibyabaye muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ari jenoside. Impamvu u Rwanda rubona Genocoste nk'intambara ya politike. U Rwanda ruvuga ko ikibazo atari ukwanga ko hari abanyekongo bapfuye cyangwa se bahotewe, rwemera ko Repubulika Demokarasi ya Kongo yagize ibyago bikomeye by'intambara, ubwicanyi, ihohoterwa n'imiyoborere mibi yamaze imyaka myinshi. Icyo u Rwanda rwamagana ni ukugerageza kandi kwita ibyo byaha jenoside mu buryo ruvuga ko bidahuye n'amategeko mpuzamahanga kandi bugakoreshwa mu nyungu za politike zo gushinja u Rwanda no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Ambasaderi Vivien Nduhungirehe yigeze kandi kugaragaza ko jenoside atari ijambo rikoreshwa uko umuntu yishakiye. Yavuze ko risobanurwa n'amategeko mpuzamahanga kandi ko ibyaha by'ubukungu cyangwa se ibyaha bikorwa ati ku mpamvu zo gusahura umutungo bigira amazina yabyo: ruswa, imiyoborere mibi, kunyereza umutungo wa rubanda n'ibyaha byibasiye inyokomuntu bitewe n'uko byakozwe. Ibi nibyo Rwanda rushingiraho ruvuga ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yarahugiye n'amakuba adasanzwe, bidahita bivuga ko buri bwicanyi bwose bwitwa jenoside. Mu mategeko mpuzamahanga jenoside isaba kugaragaza umugambi wo kurimbura itsinda ririnzwe n'amategeko, ari ryo itsinda rishingiye ku bwoko, irangamimerere cyangwa se idini. Iyo umugambi nk'uwo utagaragajwe neza, ibyaha bishobora kandi kuba ibyaha by'intambara cyangwa se ibyaha byibasiye inyokomuntu ariko ntibihita biba jenoside. Genocoste, inyito ibasira ubwoko. Genocoste ikoreshwa na FONAREV ifite imvugo ishyira icyaha ku bwoko. FONAREV isobanura Genocoste nk'ubwicanyi bwakorewe abantu b'abanyekongo, itegurwa n'abo yita abatutsi bo mu Rwanda, Uganda n'u Burundi. Iyi mvugo u Rwanda rukunze kandi kugaragaza ko iteye akaga kuko ishobora kandi guhindura ububabare bw'abaturage igikoresho cyo kubiba urwango rw'amoko. Iyo mvugo kandi iza mu gihe mu burasirazuba bwa RDC hakomeje kugaragara imvugo n'ibikorwa byibasira abanyekongo bavuga ikinyarwanda by'umwihariko abatutsi. Mu bihe bitandukanye amashusho yagiye kandi agaragaza abatutsi bicwa,
batwikwa cyangwa se bakorerwa ibikorwa by'urugomo bazira uko basa cyangwa se uko bakekwa. Niyo mpamvu rero u Rwanda ruvuga ko ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo budakwiye kwigira abavugizi b'icyo bita jenoside, mu gihe imbere mu gihugu hakiri imvugo n'ibikorwa bibangamira abatutsi ndetse n'abandi banyekongo bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Reka mbashimire cyane kandi mbifuriza gukomeza kugira